À l'un, propos d'un Normand. On devrait, dit quelqu'un, pouvoir accumuler de la chaleur quand le soleil brille. On serait content de la retrouver lorsque la Terre tourne son pôle nord du côté de l'ombre, ou lorsque le vent du nord nous tombe sur les épaules, après avoir passé sur les glaces. Ainsi nous pourrions vivre dans des conditions de température à peu près constantes. Pourquoi n'invente-t-on pas des réservoirs de chaleur? L'invention, dit un autre, est toute faite. L'eau est un réservoir de ce genre. Prenez une masse d'eau et une masse de plomb à 0 degré, chauffez-les jusqu'à 100 degrés. À poids égal, le plomb vous rendra à peu près 30 fois moins de chaleur que l'eau. Par exemple, l'eau, avant de revenir à 0 degré, fera fondre environ 30 fois plus de glace que ne fera le plomb. Voilà pourquoi on se sert de bouillotte. Maintenant, considérez notre planète, et vous verrez qu'elle est continuellement au régime de la bouillotte. Non seulement elle est couverte en partie par de larges et profondes nappes d'eau, mais encore cette eau circule sans cesse, s'élève en vapeur invisible, se condense en nuages, retombe en pluie, ruisselle, s'infiltre. Les végétaux en retiennent une bonne part. Les vivants la boivent et la promènent. Et partout cette eau joue son rôle d'accumulateur et de distributeur de la chaleur. Les nuages eux-mêmes, que vous êtes tentés de maudire au cours de ce triste été, les nuages sont des vêtements et des bouillottes. Ils sont des vêtements qui nous empêchent de nous refroidir la nuit. Ils sont des bouillottes parce que les gouttelettes d'eau qui les composent absorbent et retiennent une quantité prodigieuse de chaleur, qu'elles nous rendront peu à peu, lorsque nous serons plus froids qu'elles. Si donc quelque inventeur voulait nous défendre contre les chaleurs excessives et contre les froids excessifs, je ne vois pas ce qu'il pourrait trouver de mieux que des mers, des nuages et de la pluie. Mais nous sommes ingrats envers la nature. Cela vient peut-être, dit un troisième, de ce que les hommes préfèrent communément l'excès des plaisirs et des peines à un bonheur modéré, fade comme ce vent, et gris comme ce ciel. 22 juillet 1907.